Ci kɔn ku yiɛk ɛ det ti ci bath dee duaar thil duɔm cuŋ lɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r, especially kɔn nɛy ruac kɛ thok ɛmɛ. Cɛ wi̱cda gäi, tämɛ mi nyakɔ wä riɛŋ kɛ thɔŋɔ bakɔ wä jɛ. Ci nɛy wä riɛŋ ni ku caam bakɔ wä jɛ. Ci nɛy wä riɛŋ kɛ jɔw bakɔ wä jɛ. Ɛ ruac ɛ press ɛ ca lɛl ɛ nɛy ti cualɛ rɔ̱diɛn ɛ Nuer executive. Kɛ nɛy ɛ tɔ kɛ dit dhuaar ɛmɛ. Ti ci thuɔ̱k piɛth ti thilɛ mi dee raan ɛ kɔ mi dɔ̱ŋ. But today cikɛ ben raar kɛ second time ci kɛn press mi ciɛ kɛn ɛmɛ kɔn lɛl gabla kidɛ. Today ci kɛn ɛ nyɔk kɛ lɛl mi laar kɛn ɣöö gaak kɛn report mi ya kɔr ɛ jur ti ci ben rɛy dhuaar an luak kɛ kɔn, US Department of State. Cɛ restriction cɛ lɛl kɛ officials nɛy ti guɛy kua mal kua ya undermine. Ci MSF, a humanitarian medical organization, cɛ gɔ̱a̱r bä, cɛ report cɛ lɛl, they killed them while we were walking. Report mɔ, independent report, lat kɛn mi ci tuɔɔk kɛ eyewitnesses. Kɔn bä, most of us kɔn eyewitnesses. For example, myself, I've seen, I've heard first hand information. Yakɛ nɛn ti lat kɛ jɛ wä nɛn, there was a problem. Mi judge ti dee verified kɛ tëë ca lat bä ni army generals tëë ci ruac. Ran riet kɛl mi ca lar kɛ thok Nuɔr, gat ko̱r gat luaak nɛnɛ. Kɛn nyɛ gan tɔrɔ banɛ kɛ juɔcni kä Ethiopia. Kä na ca kɛ juɔcni kä Ethiopia pic. Riet dɔ̱diɛn ɛ riet ɛ ca lar ɛ Johnson Wolony. Nɛnɛ thilɛ mi banɛ päl ɛmɛni man pɛlɛɛni. Banɛ wä tok kä man pɛlɛɛni ɛmɛni dit. Cu puɔl lat bä wä nɛnɛ ba kä muc kɛ mi cuali full military operation. Mi dan lat kɛn wä cleaning. Nɔmɔ ŋu mi ca lɛl kä section of one community, a cleansing. Cleansing wä nɛnɛ kind of by displace ba ni tha̱a̱ŋkun ba kä na, and then by displace. Bi lɛndun cia bi luny thin. Mi cɛ tuɔɔk kä one part of the community. Bi bɛ qualified wä ba cɔl, mi cɛ fishes ti kɔkiɛn cɛ kɛ cop dara genocide. See, some people are arguing wä genocide. Mi cäŋ cikɛ cäät kɛnɛ ta̱a̱ kɛ ca lɛl jɛ kɛ 2013, that was something of that kind. Cäŋ guiy ni jɛ from a distance, cäŋ ci ji̱n gat dhuaar mɔ, there was something like that. So mi cukɛ ben di dhuaar mɛ raar ti ca rɔ cɔl kɛ leaders, ti executive. Ti te kä board mi ca form kueykɛ, ciɛ ŋän kuey jɛ. Män nɛy kɔkiɛn bɛ diɔ kuey kɛ jɛ. The biggest question today, män kulɛ käny kɛ nɛy raar ɣöö kä yɛn mɛ ci la wä yɛn bɛ raar, bɛ yɛn bɛ lar ɣöö no. Ɛŋu la wä ben i̱ yɛ raar kä kumɛ nɛmɛ kui̱ yɛn lät kɛɛl kɛ jɛ mɛ kula kumɛ dan kɔn diaalɛ. Ɛŋu cɛ ben raar tɛn kɛ ram mi ca task for that job, wek a tɛn ca task for this. Ram anan bi yɛ lar ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r of that kind. Military bä tɛkɛ ca task bä tɛkɛ ram mi ca task ciek lul la ruacɛ derɛ bɛ lar ɣöö there was nothing of that kind. Ɛŋu la wä ben i̱ yɛ raar mi bia bɛ lar thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciek kɛ nɔ mi ci tuɔɔk kä ni independent eyewitness mɔ. Dee bä ŋa̱a̱n i̱ yɛn kä la yɛn leaders yɛn dhuaar mɔ dit dhuaar mɔ. Cɛ question ni ŋuan cɛ kɛ nööŋ. Ɛŋäni ci nɛy ti ŋuan cikɛ guiy kɛ wäŋkiɛn, ci ɣɔw tɛkɛ internet nɛn kɔn kɛ. Bä nyiŋ kä tëë cä lat, mɛ tëë cä nɛn kɛ waŋdä bä kɛn bä tuɔk kɛ do̱ŋ Nasir, gaat tëë ca bä kɛ wädär kɛ Nasir. Tëë ca waŋ kɛ chemical mi ca bään, banɛ kɛ jiöödi, banɛ kɛ jiööd ram ɛ bä yɛ ŋa. Go̱rkɛ ni rebel ɛ pi̱c in cäŋ dan kɛ wäär. A thuɔ̱k. Nasir ca cieŋ. Why? Kä mëë cɛ ben kä Pangak, mëë cɛ kɛ cuath mani humanitarian hospital, the only functioning hospital rɛy duaar, rɛy pi̱i̱ni. Cɛ mëë hospital mëë cɛ cuath, nɔmɔ civilian infrastructure. Cuath kɛ jɛ di, buk kɛ jɛ di, duer kɛ ni military barrack. Kä civilian te ci dɔw pɛn wi̱i̱diɛn kä Laŋkɛn kä market kä Laŋkɛn thilɛ military barrack. Military barrack te nikä duer kɛ ni jɛ kɛ cäŋ däär. Kiɛ liŋ wun amɔ kä nɛy te ca waŋ duel kä Walgak. Tuɔk nɛy tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱nɛ kɛ civilian kiɛ kɛ ŋa̱a̱nɛ kɛn kɛ civilian ti gaat dhɔaar mɔ. Mi cɛ tuɔk kä one part of that section kuanɛ wä nɛnɛ. Ɛn rebellion ɛmɛ tɛɛkɛ jur kɔ̱kiɛn ti la gaat South Sudanese. Mi go̱o̱rkɛ ni ɛn ram mi member of that organization. Mi kɛn kuan nɛy tɔ kuan ni kua ciëmanikiɛn bo̱ dee nɛ wur mi cɔal ciëmani wur mi cɔal Nathaniel Oyet dee kä bo̱ kä Equatoria. Bahr el Ghazal bä tɛ gaat bä ti te kä jɛn organization ɛmɛ dee kä bo̱ bä. Ɛŋu pen ɣöö ba kä bo̱? Mɛ cuɛ wut di̱t ɛlɔ̱ŋ wanɛ mɛ kä ŋu no̱o̱ŋ yɛ raar ɔ? Yɛn ca yɛ push. Kiɛ lɛ ŋu tuɔɔk kɔn cakɔ tekɛ mi cakɔ kui̱. Kɛ ɣöö kɔn nɛnɛ mi biar lath kam da̱ŋä. Tɛnɛ kɛ question ni. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ ran ɛ wiee naath. Kui̱ nɛy ram mi dee kɔ thiey. Kɛ ram mi bo̱w naath ciɛ dee wä thiey kɛ ɣöö cɛ kɛy ɣöö rɔ te bo̱wdu. Jo̱o̱c ji̱. Ciɛ dee wä thiey ŋu bo̱o̱ ŋä mi tɔ̱ŋ tɛkɛ mi di̱i̱l ɛ tɔ̱ŋ di depend rɔɔdu. Aŋäni yɛn mi cia ku ben kamda cia ku wä tɔ̱ŋ tɛkɛ independent report mi cia ku no̱o̱ŋ today cia deny bia nɛ nyuɔth facts. Ti nyuɔth kɛ jɛ, there was nothing of that kind. You have to show us. Bakɔ yɛ kulɛ ŋäth. Mi thilɛ mi ciɛ kɛ nɔmɔ ɛ cakɛ tɛ diɛw kɛ yɛ. Cakɛ tɛ diɛw kɛ ɣöö yɛn cikɛ yɛn credible source. Cikɛ yɛn nɛy ti lät ni ti lät on behalf of this community. Cia lät ni interest duŋ community mɛ tɛ a tekɛ ruac dɔ̱diɛn. Either ca yɛ push. Kɛ ɣöö kɔn nɛnɛ mi kɛ yɛn kua̱r community tɛkɛ ti kɔ̱ŋ ti bia lat cia bi ben lar yɛn ruac ɛmɛ kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ruac luɔ̱k. Ci naath cikɛ li̱w ala thuɔ̱k community ja cuec män mi cɛrɛ kɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛ refugee camp. We need a good explanation. Ŋäni cia bi ben explain yɛn kɛ ruac ɛmɔ. Mi wä nɛy wä tekɛ question mi yɛn cia la kamda cia la bridge. Banɛ mat. Banɛ mat. Kä bi nɛy tekɛ question ni bakɛ yɛ thiec kɔ yɛn cia ben kamda. So te nɛy kɛ bɛɛl kɛ yɛ. Ram in dɔ̱diɛn nan dee nyɔk kɛ thiec raar ɛ Ambassador Lol. Ambassador Lol ci nɛy hierarchy dee cakɛ wä kui̱ kä jɛn board di mɛ mi ɛ board mi ca kuany ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö matdɛ ni kɛn da̱ŋ ŋuan diaal. A ca yɛ kuany ɛ kuäärɛ ɣöö tɛkɛ nɛy te kɔɔrɛ cakɛ la̱tdun cakɛ wä kui̱. Ci nɛy cɛ nɛy gäi kun ɛ bi nɛy lat Ambassador Lol bakɔ ŋa̱c kä jɛn hierarchy of this leadership. Ɛ la di̱t Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Kɔ ci Ambassador Lol cɛ rɔɔth ɛlɔ̱ŋ ci nɛy ɛ guic cɛ lat ɛmɛ naan ɛn ca ka̱m jɛ la public service ministry cɛ ba̱ny piny ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ cɛ lät cɛ rɛ mi jɛn press. Kä latdɛ ni ɛ nyin kuec ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ ti kɛwɛ kɛ kui̱ Jinub dɔ̱diɛn ɛmi cɛ lät tëë kɔn cɛ dee lat cɛ kɛ päl ɛ ka̱n lat. Ɛŋäni Ambassador did slow down amäth. Otherwise te nɛy kɛ question and we are doubting. Mi tɛɛkɛ mi go̱o̱ri ni ɣöö diri nɛy ruay. Ci duɔ̱ɔ̱pdɛ cɛ ciɛ dui̱r. Kä mi ti kɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri ca i̱ miɛt ɛ ram mi dɔ̱diɛn kua ila jiök kɛ lɛl ɛ nɛnɛ. Okay. Kɔn cakɔ confuse ɛ kɔn yɛn te yɛn wi̱ni mi dee yɛn a waŋ bä. Ba tin kɔn dee la bee kɛ yɛ raar cikɛ ti ri̱i̱n tin dee kɔn dee kɛ kulɛ kɛy dee kɛ kulɛ guiy ni yɛ. Ɛ bakɔ ri̱i̱k tëë kɔn tëë ci tuɔɔk kä nɛy tëë cakɔ cuuy. Ɛ bakɔ kɔ la dee a bay kɛ bakɔ dee guiy ni yɛ kɔn cakɔ go̱r dee ni yɛ guiy. Ɛ kɔn ni cuar la bia raar kä critical time ma bia bä lan mi dee lɔcda dee jakä dee rɛ lɛɛl ci lɔcda cɛ pɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi dee yɛ lar yɛn thilɛ jɛ with all the evidence tin ci tuɔɔk rɛy dhuaar ɛmɔ. Kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ tɛkɛ rik ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛ guey. Ɛŋäni yɛn bia guäth kuɛ role mi gɔaa kuɛ play. Ci nɛy ci lɔcda cɛ jiääk independent report ɛmɔ ya ti ya gɔ̱r tɔ. Tekɛ kɛ backup kɔn bä cakɔ kɛ nɛn kɔn citizen ci nɛy kɛ nɛn ɣöö tuɔɔkɛ kɔn te kɔn kɛ social contract dee kɛ rɔ thiey. Mi cɛ tuɔɔk ni kä ɣöö nɛnɛ ba nɛy cua̱th duel ba nɛy bo̱n kɛ riey kä ba gua̱a̱m military barrack ba ka duerkɛ ba wä jay ni nɛy. Ci nɛy tekɛ question mi bia ben bia rɔ bɛ la̱th thi̱n bakɔ thiey ni yɛ kɛ nhiam. Banɛ ruac bia evidence kun bia kɛ present ko ca na ji̱ luɔk. Cia kään cia lan ni ɣöö nɛnɛ i̱ bakɔ yɛ nööŋ rɛy tɛɛkä mi gɔaa. So ca na ji̱ luɔk. Ɛŋäni ci lɔcda cɛ jiääk. Cɛ gɔaa Ambassador Lol go̱o̱rɛ jɛ you need to be really revise amäth cuɔy ci rɔɔth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛy cɛ ŋua̱a̱ŋ ci nɛy nɛn ni ji̱ cakɔ kumɛ mɛ nan nɛy kɛ social contract cakɔ lɛ kui̱. Otherwise dee nɛy ɛ jiɛ la ɣöö ji̱n you are holding a public office deri cuɔ̱ŋ kä ministry du dee kɛ ji̱ hold accountable thi̱n ba dee nɛ la citizen ni. Cu ɣöö nɛnɛ bi lɛ bä rɔɔth bi bä lar ɣöö nɛ ɛ jɔc tuny bi ɛ bɛ lar no cɛ gɔaa. Bi cuɔ̱c. Dhuaar ɛmɔ biɛ ben gaanɛ kä diɔ̱ɔ̱k mi ci dhɔr guur mi cɛ bath. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi deri luäk jɛ. So ci nɛ cuuc.